se n'à fati quatro in 10 minuti de gioco. Tieni, tieni, tieni! Va giù! Va giù! Va giù! Dai, pap. Dai giù, dai giù. Biela, biela. Bravo, Marione! Sesto fallo mio. Dai, dai, dai. È bloccato? Sì, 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 sì. Dai, dai, dai. Il rosso, sì, quello lì. Iniziato, no? Marione. E adesso. Bravo, Gio! Bravo, Gio! Bravo, Gio! Dai, Pavi, dai, Pavi! Dai, Rimbo, Rimbo! Dai, raga! Bravo, Mario!